Inuussuaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut Inuussuaq allatulaaq aallakaatissavarput. Tassa Arctic Soundsimi malinnaanikuugatta. Taakkua ullumikkut takusaqarfigissavagut. Tusarnaariat, tusarnaartitsisussat peqalaasullu apersarnikuuagut, isiginnaarluarisi. Arctic Soundsip siunertaa unaavoq. Kalaallit Nunaanniit nunanut allanut nipilersornerup tungaatigut ikaartarfiuneq. Tassa imatut paasillugu uagut nunatsinni, tassami nunatsinni nipilersortartut avammut saqqummiukkusuppagut, kisianni aamma nunat allaninngaanniit nunatsinni saqqummiukkusuppagut. Taava taamatut ikaartarfittut immitsinnut eqqarsaatigisarpagut. Aap. Taavami una frivilligeqarneq. Frivilligit qanoq agguataartarpasigit? Assigiinngitsorujussuarmik soorlu imatut eqqarsarpugut soorlu frivilliugaanni taava nammineq pikkoriffinnut aallaavigalugit imaluunniit pikkoriffiginerulerusukkat imaluunniit soqutigisat aallaavigalugit frivilliusoqarsinnaavoq. Assersuutigalugu officemiittoqarsinnaavoq, tassa soorlu apeqqutit, allaffissorneq, soorlu taanna agguaaneq, billetsinnik tuniniaanermut ikiutaaneq tamakkuuku. Taava baarimiittoqarsinnaavoq, securityusoqarsinnaavoq, angallassinerit, nerisarfimmut ikiutaaneq, aamma soorlu nipilersoriartut arlaatigut immaqa meeqqatik nassarunikkit aamma ilai soorlu meeqqanik paarsisuusinnaapput, angajoqqaavi soorlu nipilersortussaagunik assersuutigalugu. Aamma, ja, assigiinngitsorpassuit. Ja. Ja. Periarfissarpassuupput. Suu. Arctic Soundsimi suut isumagisassaappat? Soorlu immaqa. Isumagisassaat amerlasoorujussuupput, imaattoq uagut aaqqissuisut immaqa Arctic Sounds poorskimi pisarami. Inuit amerlasuut tassani freertarami. Taava piffissaqarluni periarfissaqarluni festivaleriarnissamut aamma ingerlatsinissamut. Kisianni uagut aaqqissuisut immaqa aasakkut aallartereertarpugut. Nipilersortussat, tassami isumaqatigiissutilioqatigeertarlugit, fondinut qinnuteqarneq, maani Sisimiuni aamma soorlu tapeerusuttunut imaluunniit ikiutaarusuttunut ujartuineq, billetsinik pisineq, avammut attaveqaqatigiinneq soorlu kommunikation, soorlu billetsit pisiassanngorput qaqugu festivali ingerlanneqassava. Listerpassuarnik sanasarpugut kikkut qaqugu tikissappat, sumiissappat, sumiinneqassappat, qanoq nerisaqassappat, sumunneriartortassat soorlu. Taavalu aamma festivali ingerlanerani mittarfimmut aallertarnerit, baarip piareersarneqarnera, lydprøverneq, tamakku amerlasoorpassuit, kisianni qujanartumik amerlatsinnikuuvugut aaqqissuisut aamma nammineq ikiumissutsiminnik ikiutaasut, aamma taakku pikkorissigaluttuinnaramik, siorna eqqaamavara maani allaffimmi officemi ikiutaaniarsaragaluarlunga taava malugisinnaallugu soorlu. Qiviarneqallattaartoq soorlu suit. Taava sunaaffa akornutaarujuuginnartunga. Nå. Imaattoq frivilligut taama pikkoritsigilernikuugamik. Aap. Nalunnginnakkut qanoq ingerlariaaseqarnersoq aamma amerlasuut ila imaattoq ukiut arlallit frivilliusaramik utertarlutik ikiutaartoqqittarlutik. Ja, ineriartortuataaq. Suu. Ja. Nipilersoriaatsit suut tusarnaarneqarsinnaappat? Arctic Sounds siunertaa tassami siunertaa unaavoq, toqqammaviusumik sammisaa unaavoq taalliorneq erinniornerlu. Kisianni taalliorneq erinniornerlu soorlu kipparinngitsumik isigaarput, soorlu ammasumik isigaarput. Kisianni una piumasaqaataavoq nammineq sanaajusimasariaqassapput nammineq taalliat erinniallu. Taavalu soorlu assersuutigalugu standard jazzi imaattorneq ajorparput. Kisianni tassa erinniortut taalliortut. Aap. Torrak. Jens Ole, tassa Arctic Sounds ingerlaarujoorpoq maannakkut. Maannakkumut suna puigunaannerpaava? Aataanna Appitseq ingasassuarpoq, taava ukua allaninngaanniit tikittut puigunaatersuarput, Bird People-ikka appikkami soorlu silarsuaq allamik pulalluni. Ja, qiiaaminarsuarpoq ima appisimaartoq tamarmik. Ja. Taavami ulluni tulliuttuni suna erinigiviuk? Ulluni tulliuttuni taakkua appitsissat sinneri ima qilanaarersuarpakka. Aamma ingasassuarama massakkut tusaasinnaavarput ulluni appisimaartoq qilanaarneq isernissaq. Take to your bed. Chasing the shadows that I Pissangaqaanga. Suu. Ajorpunga. Pissanganikkaarujuugama. Ajuikkunni inuit 16-iuvugut. Nunavuminngaanniit, Kalaallit Nunaanninngaanniit, taavalu Danmarkiminngaanniit inuit marluk. Angutitatta atii jordærparparpassuugami paarlaattooqattaartarpakka. Kisianni uanga Kalaallit Nunaanninngaanniit Ida Kleist, Sika, Jakob Sørensen, Glenn Møller, atii puigortussaavakka. 16-iuvugut. Suu. Tassa appisimaarnissannut suna erinigilerpaaviuk? Naammassinissaa. Tassami. Naammassilluarnissaa, oqaanersinnaaguma ila sungiusarpiarneqannginnata. Sungiusanngivipajaaratta. Immiussigatta, naammassigatta, aqaguani aallaratta, Katuami appisimaaratta, tikikkatta tassa. Taava neriuppunga torrallaassasugut. Pikkorittorpassuupput nipilersoqatikka. Taakku ernumaginngilakka kisianni imminut aasiit. Qujan. Qujanarujussuaq. Stop chasing you. The world will stop when I stop chasing you. The world will stop when I stop chasing you. Chasing you. I'm chasing you. I'm chasing you. Unmask the night, uncover the light, burning the sound of you. Unmask the night, uncover the light, burning the sound of you. Unmask the night, uncover the light, burning the sound of you. Unmask the night, uncover the light, burning the sound of you. Unmask the night, uncover the light, burning the sound of you. My name's 666 God, but you can just call me Thomas. Okay, Thomas. Yeah. Ajuikkullu tusarnaartitsiliivippusi. Qanoq ippit? I'm excited. Erinisuppunga, Islandimeeqqammerpugut erinnat arfineq-pingasut qulit missaat immiukkiartorlugit. Tulluusimaarnerusinnaanngilanga. Ataatsimuuleratta aatsaat taama qanillitigivugut, naak siornatigut tamarmik kammanngereeraluarlugit. Nuanneqaat takusinnaallugu suliagut pitsanngoriartuinnartut. Aqqutaa qanoq issimava? It was long. In a good Aqqutaa sivisunikuuvoq kisianni nuannersumik. Timmisartornerit sivisusaramik kisianni nuanneqaaq. Oqippoq, suleqatit suleqatikkuminarlutik, angalaqatikkuminarlutik, oqaloqatikkuminarlutik, ilagiuminarrakkamik. Taamaammat misinnarpoq suna tamarmi nuannernerusoq. More fun and enjoyable. Yeah. Tassa Arctic Soundseriarputit. Ja. Arctic Soundsimi suna erinigerpaavit? Immaqa Tio tusaanissaa. Misigereernikuuit Arctic Sounds? Naa, aatsaat misigilerpara. Suna ilimagivigit? Nuannisarnissaq. Ja, qujan. Ja. Appiliivippusi? Qanoq ippisi? Pissangalaarpugut. Pissanganaq. Ja. Taannaqa qilanaarnaq. Ja. Tassa tusarnaaraartit erinisillutit oqarput. Suna ilissi unnummut pissangagilerpaavisi? Siullerpaarput aamma tusarnaartitseqqissagatta. Sivisuumik uninnganikuulluta pauseqqareerluta siullerpaarput aamma appilersugut. Pissanganarpoq. Taanna qilanaarnarnerpaaq aamma sisamaqalernikuugatta Glenn ilanngunnikuugami taanna pissanganalaartorujussuuvoq. Qanoq issanersoq. Arpasakaajusuppugut. Pikivugut inequnarsuataarpugut. Kisianni ila anaanatut isikkoq imaluunniit ajunngilaq. Thank you. Qujan. Arctic Sounds aallarteruttorpoq. Suna erinigerpaavit? Erinaginerpaavara immaqa ukua Iqaluininngaanneersut takkuttut. Andrewikkut taavalu James, ippassaq aatsaat anaavippakka. Taavalu Ante Chance soorunalimi. Taakkua immaqa qilanaarinerpaavakka kisianni soorunalimi aamma allat takunissaat qilanaarnartorujussuupput. So, ja. Arctic Sounds misigereerpiuk? Ja. Ja, qanoq misigisaqarfiginikuuiuk? Nuannersorujussuartut uanga misiginikuuara, kiorallarama. Immaqa 16-iunngik-, 15-imiusoraara eqqaamanerlunngikkukku Arctic Soundseqqaarpunga taamani kiorluta frivilliullunga. Taava taamani naluillugu qanuttut ingerlariuseqarnersoq. Misilittaalluta aallartitassami. Frivilliulluta ikiutaagatta aallartimmat imaallunga torrak soorlu sammisaqartitsineq ingammik maani Sisimiuni pisoqartoq nuannersuarsuarsuarpoq. Taamaannili tassa nuannarersualerpara. Arctic Soundsimi aamma mukkikkut appittussaapput. Inuusuttunnguupput februarimi nuuteeqqamik saqqummersitsipput qulinik erinartalinnik. Taannalu atsersimavaat Ingerlavunga. Tassa appissamaarput. Immaqa alakkalaarsinnaavagut. Aana scene appiffissaat. Pissanganarpasik. Kaa. Peqqammerpusi, nuannarineqarpusi qaasi, nuannisarsuaarput. Massakkut qanoq ippisi? Kiak, nuann'. Nuanneq. Ingasak, ajooq, nuann'. Kiak. Ja, tassa massakkut aniguisimaalaarunarpunga kisianni. Nuann'. Ajunngeqaanga. Pissanganngikkaluarama. Aatsaat kingulliit atulerlugit pissangalerpunga. Ingasak. Ilumorisassinni qanoq innerua? Ingasanaarneroqaara. Uanga inoqanaarlugulu nuanninaarpara. Nuanneq, ingasak. Tunniussassarput tunniunniarlugu piareersarnikuugatta nuannissusaa taanna ajunngilaq. Soorunami nuannermoq. Inuit pituusa. Ja, nuannisarput. Ja. Unnummut suna puiunaannarpara? Immaqa inuit erinarsoqataarrassuataartut tusaasinnaallugit. Suu, nuanneq. Ja. Oqiliallaqqarsuarpunga, nuannaarsuarpunga, tulluusimaarsuarlungalu. Immaqa nuannerneruvoq oqinnerullunilu. Katuami appisimaaqqaaratta pissanganarnerugami, tassami, sungiusarneqannginnatta. Taava massakkut sungiusimanerulaalaarlutigu. Taavalu ilammat tusarnaartitsinera ingasangaarmat. Taava tulluusimaarsuarpunga, nuannaarsuarpunga. Ja, tulluusimaarnaqaaq. Iluaallak, qaangiuttoq, kisianni ipivunga. Kiak, kiak. Kuttuinnaavunga iluani. Nutoqavunga. Nå. Ajornalatik. Qanoq ilimagisanneq qanoq innerua? Ilimagisanninngaanniit sivikinneruvoq. Suu, pissanganarujorujussuara qaqigama qaangiutipallakkami. Taava inuit isigilerlugit aamma taama ajortiginngitsoq. Annakkuumernalaarluni. Ja. Tusarnaartitsilluartutit misigivutit? Ja. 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 Taava ullumikkut qanoq atissappit? Eqqissisimaassaanga. Uffassaanga, eqqissisimaassaanga, sinissaanga. Nuunuutigiligissavara. Takusiaqattaassavakka, nuunuutigiga imaattulerlugu. Marsissaagut. Suu, narsarlugu. Narsarlugu, nassarlugu. Qujan. Naa, qiiammeqattaarnermut. Tassa. Tusarnaakkagut kusanangaarmata nuannerlutillu. Taava soorlu sangat aamma assigiinngitsut aallaamasut imaluunniit eqqissisimasut imaluunniit qanoq tassami nuannersuarpoq, qiiammernarpoq. Aamma soorlu eqqissisimanarluni nalunagu ullut kingulliit taamatut ingerlassasoq. Ia, pissanganarsuarpoq. Nuann'. Naluaralugu sumi aallartissanerlugu. Naua tassa immaqa toqaannaraanni appitussat tamaavimmik uanga qilanaarivakka. Taavalu ila periarfissagissaarnarnermut Arctic Sounds-i nipilersortartut nutaat tusaallugit. Taavalu nipit nutaat ulluinnarni tusarnaartanngisat tusarnaarlugit nuannersuarpoq. Taakkua qilanaarivakka. Aamma aatsaannguaq soorlu Tiukkut appimmata nuanningaarmat attortinnarluni aappaatigut nuannaarnarlunilu taama oqaannaraanni. Ia. Ia, ilissilu. Tassa Arctic Sounds ingerlaarujoorpoq. Maannakkumut suut puigunaannerpaappat? Tamaasa mukkikkut ingasaruloorpoq. Tamaasa ingasaruloorpoq kisianni mukkikkut ingasaruloorpoq. Taavami ulluni tulluuttuni suna erinigiviuk? Immaqa tamaasa, soorlu. Aatsaat Sisimiuniippunga, soorlu. Arctic Soundseriarlunga, soorlu. Nuannisaruloorpoq. Aatsaat misigiviuk Arctic Sounds? Aa, aatsaat misigivara. Maannakkumut qanoq ippa? Frisk. Suli, nuannisaannaavippunga. Qujanarsuaq apersorsinnaagit nuannisarinalu. Qujan ilissilu. Tassa Arctic Sounds naammassivoq. Arctic Soundsimi tusarnaartitsinerit naammassineqarmata suna tullinnguuppa? Maannakkut tullinnguuppoq torersaasineq, regnskabiliorneq, taava aappaagumut pilersaarutit tassa ullumi 3 timer qaangiupput ataatsimiippunga siullerpaaq aappaagumut ingerlasussaaq. Så aallartilereerpugut. Ja, tassa piareersalereerpugut. Ja. Yes. Tassa tusarnaartitsinerit naammassipput. Illit qanoq misigivit? Nuannaarsuarpunga, nuannaavataarpunga kisianni aamma qasuvunga. Soorlu misigisarpassuit, nuannersorpassuit ila misigisimavunga immerneqarluarnikuullunga taava soorlu qasuvunga pilluarpunga aamma soorlu energiimik inspirationimik nutaamik aamma misigisimavunga pissarsiaqarsimallunga. Yes. Taava aaqqissuussaq tamaat maannakkumut qanoq ippa? Nuannersuarpoq soorunami ilaatigut soorlu aporfeerannguaqarpugut kisianni aaqqippagut assersuutigalugu ippassaq nipilersortussaagaluit, ippassaani tikittussaasut aatsaat ullumi tikittussaat taava programmi allanngortilaartariaqarlutigu, kisianni ataatsimut isigalugu ingerlalluarujussuartutut nalilerpara. Aammalu soorlu ullup ingerlanerani soorlu allat takkuteriataartarlutik soorlu ilimananngitsut. Ja, ja. Kisianni aamma imaattaqatta soorlu Arctic Sounds ingerlanerani soorlu tikittut nipilersoriartut eqqumiitsuliorneq naapinnerani aamma nutaanik isumassarsiaqartaratta. Taamaammat soorlu pop-upilaartarpugut imaluunniit suleqatigiinnerit ingerlallugit, inuit imminnalunikut soorlu imminut ilisaritissimatsilerlugit, nutaanik pinnguartillugit tassami. Taamaammat nutaanik takkuttoqallattaaginnaavippoq kisianni nuannersumik. Ja. Taava tassa Arctic Soundsimi inunnut qanoq oqaaseqarusullinnaavit? Qujanaq. Nuann'. Ilumoortumik nammineq kajumissutsimik ikiuuttut, aningaasaluisut suleqatigut. Taakkoqanngikkaluarpoq Arctic Sounds ingerlanneqarsinnaanngikkaluarpoq. Taamaammat aamma tusarnaariarsimasunut nipilersortunut qujanaarujussuaq, nuannersuarpoq aamma aappaagumut qilanaalereerpugut. Torrak. Tassa qujanarujussuaq apersorsinnaagakkit. Ja, qujanaq. Nuanneqaaq Arctic Soundseqataasumik. Nuann' ilaasusi. Ja.